ia ilunga o penga te whailangi, ia le tātou Facebook page, ia malo le whamalosi ne whiawhi. Whawhiloa ia tu i le uso ia ti whanga, ia masiona ainga, ia ai whai, ia mai me le pone Australia. Tasi le mana o whapitoa lava, ia wha o mane whiawhi o le ngase, ia mana o mira tātou tuwai, o le furi manatu le whiawhi ne o tātou tala no whapitoa le whamalolonga. Ona o loo tō tele la tō loo mafuta mai lunga o penga te whailangi ala le whamalo. Mona o mia le so swani. Hallelujah. E nalana o sau mana o tamai apilea. O loo tustusi o mai swafa o loo mo mia le so swani le whamalo longa. Hallelujah. E la manatu nia fia. Tato mai mo mai lunga o penga te whailangi. Mai se le usole ia tifanga. Ia masiona ainga o le tinaya ai whae maua i maa ai tono ona whatu ngao. Ia o tinga ai nai o ia ai o te loa o le afiafina nei ia whai e le atua se mea sili. Amen. E fo ina isi ua fo tātou mafuta nei vanga le whiawhi ono o mai o le tino ia le aia se mea le ma whai e le atua na whai ia o e whaafonga mai foi ia o ia foi se mai o lo e mai ei e o vai taimi nei tua i pesi o wha mai ono le tau. Hallelujah. Ia e nisi o lo ua whatau tori e wha mai o le tino. Ia ngale upo ne tu mo tanto uma ia talofa lava fa talofa lo tua ma fa ele ko uma lo o lei. Praise God. Hallelujah. Fale le tu fale le fia tanga ata tono fale le tu. Hallelujah. Ole au tula na le la tato fa so ai le o lungo tato screen fa malolonga healing. Fai fatasi fa malolonga ia ko fa le okele ia tatou i lunga o penga te whailangi so i lumo lau TV. Hallelujah. Ia ma e mafuta mai lo le whiawhi nei i le marekom tau poe ono lo i fai upure lima o te whiawhai tau ina ma fai poe ono le lau fai tau ina atu e whampea ona le mawhaia lea e ia ona fai o se vavenga i nea mea na o nai tangata mamai e toa i titi, wa ia whae e ai ona lima ma wha maloloina. Saura foi poe ono. Ua ofa foi o ia ilo latou le whatua tua, ona whata a milo lea o ia i whaoa ai, maa o atu. Doi whafonga. Ona le mawhaia lea e ia, o le upure e ia. Pe o whatau ia Yesu. Pe whoringa mai ua le mawhaia Yesu na whai se wawenga i. Ona le mawhaia le e ia o na whai o se wawenga i le mea. Na o nei tangata ma mai e toa i titi ua ia whae e ai o na lima ma wha mano lohina. Whi tau ina mai le whaliunga lea i le New Living Translation de whapea. And because of their unbelief, he couldn't do any miracles among them except to place his hands on a few sick people and heal them. Ole whamano longa le atua. E iai i la tau e o mai le aso nei la tau tele i o i le whamano longa. E iai fo i la tau e o mai le aso nei e le o i mautinoa le lei le whamano longa. Pe saor fa malolonga pe se o nisi foi tangata o la tau tonu ana saor fa malolonga ele ia se koe mai ana saor foi fa malolonga ele se koe oki ai ona u atili ai ona le tonu tangata fa malolonga ona te tununga fa pe so tangata ta wona mai mauma ta wona mai ya mot. Ia ma whewhaloa ia whapea ia tūlanga o whamalolonga. Hallelujah. Ai ole whamalolonga lava ia. Ole whina ngalo moni leo le atua mole tangata whaatua tua. Whamai Yesu o te rei sau mo e a mio tonu ai na o sau mo e a ngasala ina ia la tau sala mo. O tātou lo telo mai mo mai ono le ngasala.
O le fai upuna lea le taimi o Yesu la tau ma le wha maunga mareko. Ia o ngale tatu toi wha aso le wha malolonga. E ui lava o tele taimi o tatu wha longolongo ai. Ono le fo vava i atu mata tatu swing o le tau. Toa tele o wha mai le wasa. E munga la e li mongia isi. Tele toi ngā mai e se wo o mai neva i tau swing o le tau. Ai au ngale tatu toi tana noa le wha malolonga. E mawhai ai e le tangata ke usano lava ia. Ona tū lava ia i ona vai. Ma claim ona lunga le wha malolonga le atua. Hallelujah. I le matau puna le maru ko matau poe hono. E tele i o tangata e whai lato fete ina inga i. Ono lato te tununga. Hallelujah. A whai o le leta le tono tangata. E tawhia a Yesu mai le wha malolo ino tangata. Whafonga le le tala lea tu spai whai mai. Ona le mawhaia lea e ia ona whai o se wawenga i nea mea. A e saula lo ifo ua ofo Yesu ilo lato le whātua tua. E fōlinga mai la ile theory a isi ma lo lato fo experience. O le whātua tua tangata ia ua lato tau fia a Yesu mai le whai o se wawenga. A tātou matamata le verse lea. E leo whai mai o lalo ifo lo whape mai. Na o nai tangata. Tātou o i tono le maulea e vava ai. Ma o tātou matamata ai. Ia o te loa maua i le tali o tangata mai. Ma so tangata lava pe a o mai le mai. Ona o teritonu is tangata e whapea. A whai o le teritonu le enta fia Yesu mai le whamalolo ino tangata. E o mai le aso nei. O le teritonu foi lea a wā le enta talo Yesu. Wa le o teimi o Yesu le sa o le maule. A o le teimi lao tātou. A whai o le teritonu tangata i o tā fia Yesu. O le teritonu foi lao tangata tā fia mai ia upe au talo iau e. O le teritonu wha le tasi e tā fia le istangata. Mai o e ilo te tununga. Au o loko karu se si moskanga mai. Ai o le te le ia o le o onga lea. Tātou te o ai le mau. E umalo le mau lea. Kaku ka apelo. A whaine e mai so watari. E le mawhai ona. E le tala whea ngai o tātou mawhawhau. Pe a tātou o ave i se seisi tangata. E whai se te talo whatai ta inga. Ua mai nei lea talia tātou o ave se whai a onga e ta talo ai. Ua mai nei lea talia tātou o ave se palama e ta talo ai. Ua mai nei lea talia tātou o ave se kahamuta e ta talo. Whamole lau sunga lea ngai o kupuma. Se e ka kalo mai lo kakari i lea o le ma. O i. E whaape ngā umale wa aia tangata o le nuu lea. I lo lātou tangata lea. Wao i o le ngu o Yesu. E saula Yesu i lona nu. Ai wa ai whaapea tangata. E wa ai o le kahamuka lea le makongu. O le whaisefe lea le mako kua oi. O le wa ai la tangata ia Yesu. O se tasi o kahamuka i to tono o le lātou nu. Ma ua whaingata haina o i ai. Ona e wa ai o le kahamuka. Te ro foi whaingatana, lo atu sesta ngata ia te oi. Ona o le palama. Ai pe kau make sense pe awa pe awe whaiwhi au. Ai le whi kau i kere pe alu awe se palama. Garakura la e palama mai la ka pai pavore le mai. O le me whi alu oi. Sau se e kakalo mai lo ukari. E lakur palama e kakalo more akari. Whape nale wa aia tangata ia. Na le maualunga ailo la tau nau e o ia Yesu. O le whaafita auni ne tupui, o le whaupunga pe e kau ofra i kiki a le tala le whaapea mai whaamau maru e kwa mai, ona le mawhaia, o le upu le mawhaia. Ua whaawinga ina e tangata, ua uma i le mana whaamalo lo Yesu, ona ua ana le mawhaia, ona whai o se venga i lona nu. Ai o le malama tangata i le taimio Yesu, a alu nge Yesu i Kapanaumi, alu Yesu i se maumea, o ka oka le angoango ka ngaka mama. Whaamalo lo Yesu. Whaasava vani pipili. Whaapupula tau waso. Ai sau ila ngu. Ai vai ako ngaka vai mai. Or ka muka. Ka makiki ile makua oi. Ka muka long ka ma.
O le laka mai kiki e so soangia sang pepanga o sefe mapusa mo. Ona punitia ai lea ono la tu le o wale o ai a Yesu. O le whaapunga la le mana o tau te so soani mai mo tātou. O le upu lea le mawhaia. Ai o le upu saa oi, o lo oi ai. O le na whaia Yesu wawenga ai e le tele. A le whaapunga le i ua le mawhai. Kusai awhur mai la mai le ngangana e le ni na tu sia ai le tusi lea. O le tala sa o lai ai, na o ni nai wa venga i titi, na whaia Yesu, ai e le o whapea mai, o na le mawhaia, o le amatanga o whai mai, o na le mawhaia le ai o na whaia se wa venga le me, ai saula loifo, na o nai tangata i titi. O e na mamai. O le whaamalolonga le ua umon tātou kawa ina le whaamalolonga. O le whinangalo tū tasi o le atua mo le tangata whaa tua o ai lava e whātua tua whina ngalo nao le tua mo tangata whātua tua ia mai pe malolo mai sos ko ngā mai ia o ha ko ngā mai maa wa e mo fu ia sa ua maa longa winga karangori ili maa na le mau e au kafora uarata maa pengi meongi ili wa whapenga me maua mai tutono whatunga. Wale uaka i wa pungi kia wako ela ia le ngā ruenga wale mawhaia whakunga o ngā whaila ngā ruenga whamama ina o le toto. O na leua iei me iwa toa i tutono. Le lai whai ngoa mai se ngoa e whai ngoa fia maa. So tala no lola tangata mama o kala ngoa loa pe koe fiengi o ka aso o kokoe. Tala no loa e kensa ia ua a maka foi po a fea maka in ko uru loka uru. O te loa ua whai mai ma meo feeling o mena kasi tangata. Ai aon tātou wawa ai i le wha mamala mai ino le maule mo tātou. O na le mawhaia lea i o na whai swa venga i le mea na o nai tangata ma mai e to titi se whai kura o kala le wha mamala mai le whai upu lea. A tātou o ne i wha peo le pouri uri. O te le iwa ai mua i se mori o feio i se pouri uri. Whapea ua whiu mori e ki a kul pouri uri la e pouri uri a. Ua malosi kere pouri uri ule mwhai mamalama wha mamalama pouri uri. O te le iwa ai kere loia o penga sisina mua iai. Ai a tau ia o te le iwa ai mua i se mori o feio longa mamalama i se pouri uri. Po le arko i ngā pouri uri ngā makua uri pako. E a pia lor mamalama lor pouri. O Yesu la. O ia o le mamalama. O ia ona le mana o malama. E le i feio longa mamalama i. E il fa fita uni le tupu i. Hallelujah. Se fai atu lau whamtalanga e wha mamalama i mele. A wha pea o le tātou atunua, tala whatatai, o le tātou atunua e lua se lau wafe. A lua se lau wafe le au whai o tangata. Ai whai le meeting fo le po le sauninga o le whamalolonga ai au wai tangata e tolu se lau. Ai o le teimi o le whamalolonga ai to o lima tangata mai le tolu se lau na o mai le whamalolonga. O le lima le na mai le tolu se lau, ngā pauanga o kangaka malolo. Ai sea, langa o langa o, na o ina ua whai le wala au mana o mia le whamalolonga. A o lesi la ano mai le tolu se lau rea, e reo manolo. So e whape ngā le ata le tupu i ma reko lima, ma reko le ono le whaipu lima. Na paua i o tangata, na o e talia le whamalolonga, na o e i oe o lato loto Yesu, whae e iei limo Yesu, paua ngau kangaka whamalolonga. E le whapea ua whaio le mana, le whapea ua mawai le mana, le whapea ua le mawhai Yesu se mea. Aor tala tu spa iasa ia Yesu mea umana whaia le Yesu mea nga whaia le whaia ia. So mea umalanga whaia le marusianga nau Yesu, ai o mai ia saura upu, ua le mawhaia. So se maia, e mawhaia Yesu. Say amen. O ako i ngā mai wa i lor tangata wa kele le mai, ka ua kore mai o lesi, ka oko. Wheo lolo lalo o mai o le furua o e ri o le romatika. Fiva romatika, fiva ponga iwi, o le fiva romatika o le fiva ponga iwi. I ka wsosoangi mai, ka kufo mai mei e ka whai ako e pesa.
Ele eise mai e te le eise mai e titi i le suafo Yesu. A o whawhitauli te le tupu i. Na o nei tangata wha e limo Yesu wha maroroi. Na pāua na o tangata na whaatua matari tonu ya Yesu. O le mele punitia vai e tangata. Punitia no vai a Yesu o ia o le atali o ka mukta. Ke lo foi e Paulo me o le punitia i kei. Ko ki aso so i e wha malolongo na amanu. Ona wha malolongo na amanu e whale whikau i kele e vai na amanu i o le tangata maununga. O le o whai atu whatanunga alo tofa a fitua tau mai vo le vai. Se kau mai fo se vai maanga ia. Se vai e kofo i lalom au ai pea. Ai kau mai le vai e siringa parapala. Whai mai leo lanto mumu. E le siri e vai kau mai ngō vai. Vai longolongo a lai lor ka malo. A le whasingo i e vai lea. So e le a whainga po le arko inga mea le arko inga vainga. Ai o le mana i le mea le nā. E siri atu non whata ua. Say amen. O le mele le wheo iska ngaka. Wheo iska ngaka, o le me whoi ngā lai ti ngā na whanongo ina tangata o lai mambai. Ai mo musu ai hova pe ia anga o lako ngeu se wharsake leo ke mangu se mangu o ke karikongo ia e malolo. Alela o ku whamalo. Me whoi ngā ki ngā whafonga mai whoi se whai au hallelujah in mene whamalo longa e te whamalo longa. Se ele aingi ngā kou system e whai e le upo le atua. Me whai ngā tā isi whai au langa o laiti ngā vai kua la awheoki ka ngaka la awheoki ka mai ki alai a ver ka ulasea. O le mea sino na mata ngā i se whai au. O le tū le upo le atua. Ai a mai le kari ai aver whakaulai. Ma kua le fia le atua ngā mea. Ia tātou ompa anga sea tātou le upo le atua nei se i maua i fo ngai whai au. Hallelujah. O te loto tele foi e tau atul me nei a o iei se whai au a whafonga mai le asole nei. Hallelujah. A o e fia avelo ua tali e te la unga le upo le atua avelo ua tali i fo whatau la ito e tō i eil pele le sai fele mar sai akama le mar siaki mar ka ai maua mai ai mea ngarka ngaka o le mai ai. So, whano no tere. O whainga tā i tangata no lai la ngona le leil whamalo longa le atua sa ili oe le ai, sa ili oe le ai, sa ili oe le ai ko e a whea kau angel mawhawhau o mai ka koe wa ais whamalo longa a ver tatu tama. A ver kau kama, a ver kau kinga, a ver kau kua whinge, a ver kau kua kali. A le tau mai i la whionga pa ia le atua. Te lo keise sia e luos furu kongo le kuspa ia. O le maturity o keise singa, o le whatu o tuo tangata mamai. Ele i tau whaonga ina ai le paua ma le mana o le atua. E iei mafuanga. O le sootanga o le atua le langi ma le tangata ni lalulangi. Ele eise me kupu lalulangi pea le eise tangata e whatu o tua o iai. A whafonga mai foila inga o le atua ma tino ke riso. Po le ale ma mana o le atua le ua i loa uma tangata. Po le ale ma kuai ma tau tia ma le ofofongia o le atua le ua i loa uma tangata. Ai ale eise tangata e whatu o tua ko e afe release le mana o le atua ma tupo ise mea. Tato matamata tu spaia ma le whengeng tuai. Hallelujah, whengeng tuai a tōlawa. So ringa o vāvenga. Whai le atua i limo Mose, whai le atua i limo Yosua, whai le atua i limo Ostaulanga, whai le atua i limo Taitai umo Israel. Ai ho mai lo ia tātou. O le whenga sino na lelei. Ai pe o kaupa umau lalo. Pe o le o vai en tangata ni vāvenga i le o vai. E mafua mai ale mai le i mata upule honu. O le mai ale kas. Ke lo le mai lo le angasala. O le whātua tua le angasala. O le whātua tua. O le whātua tua. O le anga sala. Whai whakasi o le whātua tua le anga sala. Ia. O le whātua tua o le anga sala. Ina ua le whātua tua i le alo o le atua. So e kakau lang whātua tua tangata. Ina ia mawhai e ona. O le tala le salfine puna toto foi le na pai lo fai mai Yesu e le na pai mai ua watu le mana.
O le mafu anga na o mana o mia le atua le fatu atua. Ele ngofo ale atua fish yo vole release le manga le release le mana le release le mana le. Se ilonga e fa malia la na upu o le fa atua fatu anga yo I mai le atua le mele. Ele o se atua vole le mimika to lo le sua fo yova. Ama pe se atua sa bo fa pe ko lo kalimi vo ka fish yo wo in releasing on. Ne ai se ilonga fa malia la na upu. Fa'a totua I le atua. Ona fatoa release le pe tatala ina mai le vano e fa mano lo. Me foi le ona le fia le atua pe ale istanga ta fatotua. Ona wale aisa vano le atua nga yoi manga lue mai e fa lia mai lona mana. Pe ale istanga ta fatotua. Ai istanga ta fatotua. Ele nga o mai. Mea uma leo langa e ola tangata. O ola tala tu spaiva mai e ola tangata mi o tonu I le faa tua. E le nga o maila apala I fatu tua so se mea kau singo la inga o mea kau kupe, mea kau pensingi, mea kau tiso, mea kau whalavelave. O alava koe ngā mea apala I al fatu tua. E ola tangata mi o tonu fatu tua. Fata alofo leo tua o mawhai o ta ue ola fatu tua. E leo leola fo I kua o leola I le fatoto. Hallelujah. O le whaavelawele tupu I. O le lehei se fatoto. Na ofo mua Yesu I le mātai oe e vanu. Whaipu se furu. O le urua I kaiminga o whalonga I ofo Yesu. Ofo I fatoto o tangata ese. A o le ofo lenga ofo Yesu I. Kua I ofo I le fatotua. Kei loa ngalanga ofo vape. O ke ofo sole mo ke mafu. O ke ofo vape Yesu. O ke ofo la whalongo koringa lale. Wa ele stu susinga sau tuspa ia. Na whaalongolo ia isi no utua oi. O mai lo tangatanga lau la kangaka mamai o le mele whaalongo le. Whai whamalo longa. A o le lai le liu o telo tangata Samoa le whaalongo le fo lau. Whalongo le kau laiku, lau ia. Ia, lau akua, lau ia I vai. Whaka ele whase lau, ai whalangu le awheri ma se lau. O lor menga le whainga I kau laiku Samoa. Whaka ele tangata I le whase lau, ai whalangu whangu le awheri ma se lau. Po la le makivor ka ngaka e whanongu le fiola. E kou whenga awhere ave se iolai. Wa akar ke mongi le ka mau ai ngai I. Ele ai ma se mea e kase suia. Au Yesu la fai mai. Sau ave fua. Paul meo se vale mai ele si mai ngavala o mai te fai mai pasta fa mole e fier ko kongi o fa mano longo fa o ko kongi o fa tua. E ke sau malo fa tua. A me ka kupe le kongia. E o ngā fole a fefine o lo fa longo mai ai ngole tua mai se tatolo mai mo mai fafo tele yo mai e mai mo mai lo tu mana ngo fa pito le fefine le o fa pito tso le onga nei o fa fita u le tupu ma reko e ono o le ai o se fa tua lack of faith. Hallelujah. O le fa tua la e le ma faia le fa tua ona tao fia le mana o le tua la tu mau le mana o le tua tu mau le mana o le tua ai fa fita u o le whātua e tāwhia e le tāwhia I e sūri sau I a tātou. A e tāwhia e tātou o se I whai mai se mele leia Yesu. A ule whātua nei, kusa ua oulea, ua oulea tatala ina se whai totoa, se ngā ioi mai ai lea tua, mo se mele lei moa. Pea ule whātua. Sa lau sa ungi lea tua e whai mai se mea e leo whātua pea se whakua lo. Va kua inga mangui o lo le fa kua inga maloso lo le fa totua. God is ready every time, anytime, everywhere. So se mea ele fuar fa malo longa le tua se querer se farsa. Le fuar fa malo longa le tua se makua I makaukia se ko kele fuar fa malo longa le tua tangata fa totua. O ila fia afe tangata le nole, ai now few people. Longa winga a nai tangata le lope ko ongo.
Pe ko se fulu. Hallelujah. Al mana o nga iyo Yesu ka wanga malolo uman tangata mama iyo yai. A fa fonga mai foi ka mama ngi kai. Se su e fa la kusi le luka e fa. Hallelujah. O le fatu tua o le fili le o melo fa malolong. Unbelief. O le fatu tua. E le tau fia i le tua. Ai tau fia ai tātou teito tasi. Mai lo tātou o atu i le mea e tātou na whaia le atua mo tātou. E uira o le atua alofa o le atua o i o le alofa fua ma le alofa muti vale. Ai e iai a me o whaata pula ama ua tustusia. E ta tau lava na whaamaria ina. Me kia wha pesis tangata. No, winga lai le lofa le atua. Le ai, o le atua lofa. Ai au le whaato tua. E whai ai au lo whai O lo ule tali tonu la. E le me whai lo ule tali tonu ta fia le mana o le atua. Ai o lo ule tali tonu. Wa ta ofia ia wau mai le o atu le me ta tau o na whaamanuia mai ai le atua. So tangata ala e mai. E ta tau na whaato tua ina ia. Whaionga reach ia le whaamanuianga le atua. Apa mai le atua whaamanolo. Pea whina puna totole na mai se fulu tau sanga. Ia ngā fwoi vai kaimi o le vanga ifo. Mai tau tinonga stina wa uma umea. Uma ukupe. Ku mai foi a kakau Samoa. Le siki ngā vai a kua wa uma pusa apa uma ia konga. Wa le longa se laula au. Whaaka ele solo ia kaula hiku. Ai oa. O le pua Samoa, le pua kau ngofo, o le launga se. O le ale la au e kau mere kaula hiku e alua o ngol fia ola. Whaka ele laula la kanga e alua e whai. Lau fua o lau whai. O la koi ngā laula au kau mere kaula hiku e whai a onga o le mawhawhau. Fia malolo. Aro ka ngaka le fia malolo e alu le loku le sa. O ke le o complain la. Ai o ke mga o whamamalama Samoa. Ma sos tangata mai. O lo ualu le taula haitu. O lo ualu le fofa kaula haiku. A o whaafafonga mai fo se fofa kaula haiku. Sala monge i loa ingosia le atua lau mea ngai whai. So se fofa kaula haiku o ngai ke whaia fofa kaula haiku ma whapenga o ngā maua iau kupe mau o loa. Ai le sala mo. E iau lunga le whamasinonga le atua. A whafonga mai fo sa mo so tangata e maua le a onga nei le upo le atua. Au kukoi o whakaula haiku. Ai o ia Yesu. Whaingo fia Yesu. Yesu le kuruia ngianga vai. Ele miria ngianga vai. O isi kaula haiku e ko vai mai a ka lotu lu le ponga o me le fuifusinga. Kui malu a ngā ia mama ngā vifole ie. Kuri ionga maka. Sau whakase me whahu e maka. Pipisi ai. Kele yo mea le ma ngai a whakaulai. Ai oa i ai tangata Samoa. Whawhetai lea tua whailau tua oi whawhekai lea li iwo. Kare aruka ika i ngā mea. Lakur kaulai ko whai mai o le ea sa. O le wawa sa ua. O le ea. O hanga meo ea. O le ea sa ua. O le ea sa. O le wau mafure o wau sa ua. O le ngifo. Ke te sa ma iafe o pua elu. Kui a kua, kui mangua. O le kama, o le kinga. Pepelo mai ama. O a kak Samoa ma uma. Ke lor kangaka. Ki nganga ma ki kiwa kaulengi kupe. A whai mai ar kaula sea. E whase lau lima sfuru le me ka ele ai. O ia wa leila mo me ka au. Ka ele kofu pongi sa ia lai ko eke mo. Tele i o mai o foi mai fofa kauraiku malo lo ya Yesu ina o foi. Te mana fa mama la matul vaenga nei. Au nei tatou a vea le atua e pe o se kako pe se reserve o le pe se reserve. Pe se spea vo le ngofo mai ngofo la fale o leo a uma mai lo fo o le ia ma se va pe Saulo o se
Wa fa pe nga wingo tangata ye. Avele fa kauraiku kauraiku nga les kauraiku avakul kauraiku nga ka umaile kauraiku mamao sa vai me ye alu osol va. Ala ku yo ko fa singo ma iko sau ngei. Sau ngei ko ya sa vai ko sau ngei. Fa kinga inganga kemo. Fai a uma vai mai kelo ang osa uma. Ia ko ama fa folole. Ka ko ye le tu ala o manga va kasi fu. Ka ko ye le tu. Fa no ono le tu no le tu no ese fa mawolu lunga mbole kane sia ke shano nga mua yai o se lau ko kiki se lau lima suka usanga le war sa vali le lua se lau ka usanga karunga karen le Samoa na ka ye ke mongi o le se amaka ngaru fofo lai mano si le sa vali ai fai fo wadu koko ia o si ilo o fafa mai do ka ko o ia ide akua ako ia ide akua awa umar malosi o umai makupe la la mai le fa pela ka lu mai le tua ka hofi mai o nge ea ka angeru apa ko ko so mai ko inga ngare lana adu fo fa ka lu le ta ua ia ro ta to fa tua ile tua me foi le ta to nei taimi o mau ta to malosi fai fa le ka ko malosi ka o mafa me ai paling. Amen. Kau sami me ai paling. Kipi ring ufangwing. Kipi kau sami melolo. Awala e alu ale maira ko marki aporo ke ngofo mo ta po ya tu lau tau sami ngai. Ke lolo vai o so kulo. Awange ka ku kakala se fai ko ko. E o mai ko. Me nga le mai kingo. Ai kui fofo ko kongo le nganga. Aore tātou te tala ina se whai tu toa le lanolang. O tātou upo tau talai, tā hofi nei le upo wale. Tā hofi whinau, tā hofi whamaulunga, fia loto whamangalo, fia le onosai, fia le lofa. Wai mamai umatangata i mea ngā, o le loto ti ngā, o le loto le whamangalo, o le loto ita. Ika lese ka iruwa yasu. Ele se tamanu ma faso lo nga ngase mai o ia ai ka nge bia lo ngai. Ai le tala le poto sol mona le tu so fata fa mai e tu mau le ita le loto tangata valea. Amori. So skanga kai ka mia. Ia fa mai foi oi. Le luka fa le la marka ko kai. Luka fa e po su fa e o to se furu o ma le io mele a ke le io le lu imotato e la o faita wina e muri mai la o sila e la o faita wina le fa pule su fa le luka mata po fa o su fa ona fo io tu le o Yesu ile mana o le nganga i kalila ia o longo to fo ile tala ia te ia o so ai lava le tu uma ia kai mele le uma ile fa so songa le lunga sulima wa o ia yo la tosu nako o vi ia i foi o vi ia ai o ia tanga uma o foi o ia Nasareta longa ngula le na tupu ai o ia ona urufale le o ia su nako le sapat o lana masani le o tu ilunga foi e faitau tu ina mai a taia le tusi al perfetto Isaia ona fofola lea e ia le tusi, ona mauai lea o le mea ua tusi ai le nei upu. Ua i o ulunga lea nganga o lea lii, a wawa na wha umai ia tia ua fola le tala le lei ia e mātitiva, ua awina mai au e ia e wha malo lo ia e loto momomo, e se si loto momo, wha malo lo, kasi le meng sa Yesu o loto momo. Tā lai sa o tonga le tā whianga, ma ia popula mata o e tā waso, e tu sao loto ie ua whasau aina. Tā lai le tau sanga e whinangalo maria mai ai lea li. Ua tā aia ia le tusi ona tu atu ai lea i la uauna, ua nofo i lalo. Ona pula toa mai lea ia te io mata o tangata uma le sunako. Kongo sunako le kua Yesu fai tau tusi lea ka uma fai kauru kusi ko ulalo. Ai vai kunga Yesu fai pukonga, so kau fai pula uma mai a kia. Saulo le lusu matasi. Ona a mata leon fetala yatu ia te ilatou.
o le aso nei ua taunu uai le neitos. O tau o whaalongolongo ai. Wa lātou vivi umai a teia ua ofo foi I upu alofa na pa umai lona fonga. Ma ua lātou whai ane, e le o le atali I ea le nei o Iosefa. Si o lesi lea whaafika haule poloka I whaamalolonga. Ai mai se la pea whaapea tatei lor tangata le whaia taro sanga whaamalolonga nga wa ai o whakaka inga o langa wa aika nga whaapea. Ale lina le sa whakau ulai kai kaurang. Le lina sa whakau nga popoi kai make. Le whai mai ka kio e whai kalo whaamalolonga. Le o la kari ila Iosefa poloka I ngale wa ai alesi. Ele whai meang ka whau, whai mai e sao e whai kalo whaamalolonga. Hallelujah. Fai mai le tala le I. Ele o le atali I ele nei o Joseph. Ona whetala ia tule o ia ia te lato. E fai mai lava e o toule nei upu whaatusa ia te. Le fōma I. I nā whaamāloro ia o ia te. O mea umalava na fai e kapana umi. Na mātou whaalongo ia. Ia e fai a foi I nei I lou nuu moni. Me ia whaalongo I tangata lai kukupu I kapana umi. Sa wawali pipiri pupula tau aso. Tau ta tala ngungu. Whai mai ni manaonga. Ka ngoi whai I ka kongu. Whai I ka kongu. Pingi lo Yesu. Whai mai whai po lusu ma le wha. Wa whetala I atu ia. E moni o te whai atu ia te autou. E le talia se perfecta I lona no moni. Lalma fuanga. Alenga mua. Mua whai mai lauri. E leo rakari I leo Joseph. Ke loa e waku fo kongu umalau Yesu. Nga e whai maro longa. Ka kuf popo masangia ya suiari anga fuego sauri sau mangame o fa manolo. Finkain kar kongu kanga. Mai ele talia se perfecta lo no moni. Lo lima e moni o te faiatu ya te auto. Sai Israelu yo na po Elia o fa fine to tele wote la tautane. Na punitia haile langi tau sanga e tolu mamasina e ono. Ua onge tele haile no uma. Kai me o Elia kupon melea. Sau lusu ma leona whai mai. A e lei awina atu Elia I so lato. Ua nao sau re fatale ai o saitonu I le whawhine woti la tutane. Woti lantane. Maria I on melea. Kusa lei karisao Yesu I le nu. A nga kamia ku whapere tala Yesu. A whakakaulo lato le whatutua. Whai mai Yesu. Wa o Yesu le kalango le wo o longo kai. A le ta o Yesu kai me o Elia. Kai me o Elia. O karkelo finge Israel sai kai me o Elia. Ai nga alfa finge le. Nga finge sa le fatta le nga ave Elia. Sa kaulo nga ave se finge Israel. Ale ave finge le finge sa le fatta. Hallelujah foi mai. Ai le a wina atu Elia. E mone te whai atu ia te autou, sai Israelu I na po e lio fine to tele wote la tau tane. Na puniti aile langi I tau sanga e tolu masina e ono. Ua onge tele aile no uma, vai. Kai meo Elia sa kupole mea lea. Kolu mana whakau sanga, puniti aile langi. Lea ko yeise ua, kolu kausanga ma masinga e ongo. Ia, whai mai lei ua onge nangu. Aele I awina Elia I se whawhinge o whawhinge Israelu ngā. E uina to o tele whawhinge Israelu sa iei kaiminga. Aele awina iei lea tua Elia. E na awina I whawhinge o rangu ese. Lana mafuanga. E kumu whawhinge ngoki kangi. Aele ma se whinge whakoku. Sau lo leo lea tua mai. Alu o whinge sau le whakalau ke whanga ai oi. O ko kere whinge Israelu. Hoki la ko kange ele ma se whanga. Ai a wina le atua le whawhine, ia Elia I whawhine o nu ese. Sau lo le whai ponusu ma le fitu vai mai. Sai Israelu foi le pela e tō tele I ona pōl perfecta oi. Ele saia. Kele le pela sai kaimio ele saia. Tangata Israelu. Ai le I whamamai ngā sesi. O kau mau mai. Kaimio ele saia ma kau kia o ngā perfecta. Kele le pela sai ai kaimi o Elisaia ele pela Israel. Ai le ai mas ele pela famai. Ai famai ngai le pela ka ngaka ngu ese. Kau mau mai le mele o le lack of faith. Le ai se faku ku. Tele fa fine o titane
o whawhine Israel o le nu o le atua. Ai ave le atua e lia le se whawhinge. E le se whinge Israel. Tele le pela mamai ko kongo Israel kaimio Elisaia. Sa ka kaunga whamama umai ngā mau le pela. Ai le ese le pela ngā whamama. Whamai le pela o le Suria. O le alma fuanga, le alma ile kupui, le alma fuanga o le ngeimea. Le eu se whakukua. Koe wa ai maulalo tangata inate. Saule melongo kolu vai mai. Sai Israel foi le pela to tele yo no por o le perfecta o Isaia. Ai le fama maina so la to ua na o na manu lava Suria. Wa fa longo i la to uma ua su nako inemea. Ona lilia vau ai lea o i la to. Wa la to tutu mai. Matuli a te ia e tuole ai. Wa tai foi a te ia le tofe o le maunga ua tu ai la to ai. Ina ia la to fati to i foi a te ia. Wa fa fonga mai le anga le mea ngawhai lau ia Yesu. Ka un fai whaki ko ma Yesu lalo. A le karanga o ku Yesu ma mo leanga mo le whatotua. Hallelujah. Ai sau ele fai tos furu. A ua sa vali ane ia i o lato va. Vai makau kia menea. Sau le lenga mua le wo ka mo fai ma Yesu whaki ko lalo. Ai sa vali ma Yesu sau a lato vai le ilosis. Sa ka ngora ko pue inga. Ai le ma fai. E lor ma fuanga menge. Po le arko kele o kanga ka mamai. Ai ale isa whatotua. E mamai ia. Whai mai le ata Yesu na tongi i. Whai mai. Te leo le pela. I le kaimi o Isaia. A le kau ke lo uma Isaia mo kua whai wa venga o Isaia ngā kai. O ko le sikanga la au pa u lalo le. Le whakuko i pa u lalo ma ngoko lalo le vai. A va e lunga Isaia. Ia Isaia le an kilo whapupula mata o lang kama ho le ki kilo kunga kauri o tafi. Ke le wa venga whai Isaia. Ai le ima se le pela nga wha malolo inga le kaimi o Isaia. Ai malolo ele le pela o le kangaka ngu ese. So pe maka ukia ala le atua ilo kako foi kai. Ai ale ai ase kangaka mai e whakokua. Ai ase me kupu. Ele ai ama se me kupu. Pe ale eistanga ta whatotua. Hallelujah. Pe o tala Yesu le nga pingela wale ia. Tutono sunako. Tele whawhine o te la tau tane sai Israelu i le kaimi kongo e lia le maka ukia foi o wavenga kaimi o elia. A le ise singa whanga. A ave whanga le si whinga nguese. O wau tātou foi la teimi. Hallelujah. Or kaimi lan ngai o kakoi. Or kaimi o le ngang paia. Pe tala no tangata ma tau tio le nganga paia ma wavenga le nganga paia ma le ngalue mai o le nganga paia ale ai se loto e tali tonu whato tua le ngai oi mai o le nganga paia le ai ase me kup pe tau tali tonu foi o le atua nga whaia le langi ma lau langi o le sami ma le atu lau me uma o iai tu ese lana upu le langi le vani munimo ma lau langi vai tafe i lungo mongo ma le vai tafe lalo i ale es whako kua le ase me kup so stangata mai ai le teimi nei teimi o le atua. Teimi o le ngāmpa ia. Ua ta tau loa ona e wha atua tua i le atua. Hallelujah. Tau ona e wha atua tua i le atua. O le fofo ngā o whawhikau. O le tātou i oi i le atua. Amen. Na whoila tātou teimi ma tātou fui a inga. Hallelujah. A whafonga mai fui a inga o le atua. Ke ofo pe ale malolo. Skaka mai o ke ofo pe ale malolo. Mata yo varu foi pe sefulu. Ina ua malolo, ina ua fai atu Yesu ile. Ile tai o tosela. Il foi po fitto il mata yo varu. Fai mai Yesu, lela ua wato fa malolo. Ai fai mai tai o tosela. O lea o ngā ona e fiu atu lo lifolo fan. Tau lavo sau feta lenga. Tu lo Yesu ofo, fai bisa furva mai. Ua ofo Yesu, fa sanga Yesu i tua tangata murumur mai fai mai. Ne ai ma se Israelu fa person fa kokua. Ai o mai il mareko ono, ai ofo Yesu, ne ai o se fa kokua. Ofo Yesu fa tua tangata ese. Ai ofo Yesu le fa tua kangaka o lakongu. So fa fika hauli na le tupu te minei. Tangata mai, e lua mai le uro resi al makware ke kongo fa malolo.
Ia a whafonga mai tātou umalava sa uni whamalolonga ne fiafi. E lo foi o whamalo se atu le upo le atua mo oi. E le o le atua le pongai, hallelujah, ai o tātou le whapongai. Le atua wa already asa aungi e whaiso se mea. Pata mana o mia stangata e tali tonu mo whatou tua e te ia. Ia le mea mo mua suma le lua mai le atua, I am ready to perform my words. Alo fata tali stangata e tali tonu le upo se I perform le atua. Wa fia perform le atua. Wa le inka ngaka e whakuakua. Au e whafonga mai le te mai. Le harko I ngā mai o lo e mai ai. Ia e tali tonu nei. Hallelujah. Whamnu ia le atua I anti oe. Ine e fiafi. Ia le atua tatu ainga whamole mole. Tatou uma I e lunga o penga te whailangi o le mana. Mi le la so o whai tatu talo o whamano long. Hallelujah. Upuna le atua e whamalosi foi mo oe. Mo oe ma mai. Ia pe te foi e mai. E foi nei whanau o lo mai. Tatou tau si mai mana o mia le tō o lo loto. Hallelujah.